Suara wanita aurat. Oke, banyak yang komentar. Itu perempuan yang lagi Korea, ngisi ceramah di pengajian, yang lagi sholawatan banjiran pakai mikrofon, itu suaranya aurat loh ya, haram loh ya. Bentar dulu deh. Itu suara perempuan yang kau bilang aurat itu yang mana sih? Emang ada madhab yang bilang suara perempuan adalah aurat, tapi madhab ini kecil, tidak begitu kuat. Yang menyatakan suara perempuan aurat itu, apa sebabnya? Lihat dulu ilatnya, lihat dulu penyebabnya, jangan gampang memvonis. Nah, suara wanita itu aurat jika dia sengaja berbicara dengan suara yang mendayu-dayu, dengan lemah lembut, dengan mendesah. Kenapa bisa dibilang aurat? Karena ditakutkan laki-laki yang hatinya memiliki penyakit bisa terpancing syahwatnya. Jadi, tidak semua suara wanita itu dikatakan aurat. Jika kita atau wanita berbicara pada tempatnya, digunakan dalam hal yang baik, untuk syiar misalnya, maka itu boleh-boleh saja, sah-sah saja.